Shvngpè kaq svng pà mvrá dìni rø vdø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Marku lèga 3 tut 37 kèní 35 ciq høq. Kv́m vsvng rì nø Yesu angrì angrvp rì í we. Wedvgvp angmè nvng angnvm pèlá dì ráì nø chø̀m vngúlvp yv́ng rep sórí Yesu svng go dvzv́ròe. Vsvng lut sórí nø ang ngú huq rònge. Vsvng rìí ang svng ku nvmè nvng nànvm pèláí vngúnglvp yv́ng nà svng èláe vlòe. Wekvt angí angmaq svng tv́nò nø ngà vmè nvng vnvm rì nø kagǿ maq íe vlò dv́ngí ang ngú høq rōngrì svng dvjaq sórí ngàí rá èyv̀ngnøng ngà vmè maq nvng ngà vnvm rì gvray nøt cv̄n døng we wegǿ mv̀ng nø ngà vnvm rì nvng vmè íe vlòe. Dìni gvray dvbùshv̀ngkà tā lónì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.